ma sadece zonê xwu xwu mîyon de qal kerdiş. Ina zî ma ca verda. Ma xwu mîyon de hela ke zazakî qal ke sek ma xwu rê yo gune bikir, yo gune. Ya ona ma kot ona yo durum, ona yo hal. Bon filon kes ha zazakî qal ken. Tu ra isen bo sek, yanî aw zon ona yo çi çin o. Ay zonê ke ay qal ken ona yo milet, ona yo qewm, ona yo halq iz çin o. Ona qît dîn dewamlî. Cor ra oynên, Zazayon ra, ayê ke Zazaca qal kenî, Zazakî qal kenî. Aynı ay awa dîn. Ma zî xwu mîyon de qal nêkerd, keyon xwu de qal nêkerd, cadon xwu de qal nêkerd. Xwura dewlet kurumî de yasax. Qal heyan ke ço natan, nişên qal iz bikirin. Înke ma zî qal nêkerd, tabî tamamen bî vîr. Ona dewam bikse, Allah muhafaza, tamamen tarîx ra vicên. Yanî tamamen mîyon milet ra artık ini zon vicên, ona yew zon ço qal nêken. Ayê ki qij ma ki ma dima yenî, ayî zî xwu ra yavaş yavaş kên xwu vîr, yê zî qal nêken. Ma xwu mîyon de zî qal nêkerd se, Zazakî tamamen şona. Feqet inay wa her kes rind bizon, yew zon pey sade qalkerdiş ra nê. Eke pey nuştiş û wendiş ya ki nêmusa se, aw zon yavaş yavaş ben vîn. Mîyon milet ra vicîn, o ti, ay nesile ke tu pey ra yena, ti nişîn aktarmiş ayno. Aye ra gerek nuştox yê û wendox no bibi. Mektebon de ini yew çend serrê ke von, unîversîte de yaşayan diller. Yaşayan diller bîn yê de Zazakî başle kerd, unîversîte de don wendiş ama ay mekteb ra, unîversîte ra ay melimêk vicên na rê mektebon de, mekteb wertî, mekteb peyenon de inî zon nê, ders olarak nêduyîn, aye ra ço în tercîh iz nêken. Feqet gerek ma ayîk ona yo derd no esto, ayîk ona kenî xwu rê Zazakî bonder bî, inî zon xwu muhafaza bikî, dewam bikî, ona yo milet de, ona yo xelq ma esto, ma gum inî ser bin, inî xelq xwu dewamlî gonî tepîş. Eger von se, îta girew zî daha zaf kun ma ayîk ona yo bine çend qal zonî, von ma dinya ra xeberdar çî ma, yo bilgî ma est, ayî gerek zaf ser vindî, zonê xwu muhafaza bikî û zonê xwu dewamlî mîyon milet de gonî tepîş. Aye ra ma ini program înşallah inî ser ben yew vesîle, înson ma zî yavaş yavaş hîşar bên, wareyê zon xwu keyn, zon xwu hela qal kerdin, qal kin zonon xwu, zon xwu de, wa xwu rê pey cesaret qal bik. Yanî pey çîye nîye, yanî von ino yew zon ma wo. Ini zon ma sadece Türkiye nîyo, êr dengîz, Hazar dormale dengîzer Dimilî von, Dimilî. Ma ra Zazakî von Dimil. Îca zî Dimilî est. Dimilî est, îca est, Îran de est, Afganîstan de est. Ênî eger ma muhafaza nêkerên, pêr vicên ware ra şûn, aye ra ma hin mîyon xwu de, hin aîleyê xwu de, hin cadeyê xwu de, hin teberê xwu de, her ca de ma hin Zazakî qal bikî, hin zî mektebon de wa Zazakî nuşteyîş û nuşteyox û wendiş ser iz gerek ma vindî kî ini zon yavaş yavaş wa hin pê edebî binus, hin iz vatey xwu edebî olarak vac bo, ma inke zaf qalo ma kerd xwu vîr, ma bîle zaf qal kerd xwu vîr. Inke ay ona derd no çin, aynı bira teka pîyane ken xwu vîr şûn. Aye ra înşallah ini program vesîle ben, yavaş yavaş ma inî yona bine daha gonî tepşîn zon xwu, ma warê zon xwu vicîn înşallah teala. Inke sey, tabî inke sey vernî, wina hela bîn mi va mesela, Bingöl, Tuncelî de unîversîte de Zazakî ders donî. Inke sey vernî mesela ke zon xwu pey nuştiş ra dergî vicînî, medya de mesela program virazînî, kitab nuştîyeyî, mi zî mesela Hayat Peyxamber ma Zazakî nuşt. kitab nuştîyayê ki ay kitabo ra bönder bikî ki bî key xwu de ay deryo, diyelim medya, înternet ser zaf program estî Zazakî ki ayno bî hin ki hin qijî ki, var key ki, dormalê ki kum est ki tembîh bik vanî bin bönder bi diye ve devamlı goşdar wa bon diye. Şahsen şahıs olarak ma ancak ona bikir. Yo diyiniz en zîdiz ki devamlı zon xwu ki qal bik gerek. Yo zonê ki tu devamlı qal nîke kun ki vîr. Ki ken vîr, xwu vîr. Yani yavaş yavaş heyat ki ra vicên. Aye ra en zîd ki gerek devamlı Zazakî qal bik. Ay qal ki kerd xwu vîr yavaş yavaş ki ayno. Bu mesela ki şun pîrikon xwu ra, kalon xwu ra, ay îxtîyaron ma ra ki persên mesela gege ki hela qal ken ki von ya folon qal Zazakî çin a. Ma nêzon ma von ay ra von. Ma şu sok ay îxtîyaron xwu ra pers, ay pîrikon xwu ra pers, ma cad a qal von, von na, na, ona waya. Demek ki zonik tu qal nêkerd yavaş yavaş ona heyat ki ra vicîn şun, ki yew çend qalon ra ba zîd nîşên qal bikir û qal iz kî zî na ra fehm iz nêbîn. Şahıs olarak ma hini medya de, hini kitabon, hini dergîyon de, hini yayın çina ben se, ino gerek taqib bikî û bonî binusî. Diyînî zî ti zonî talim terbiye yo toplum zaf önemli. Yani yo toplum eger wazen vernê xwu veyn se, vernê xwu yo nur veyn se, en zî talim terbiye ser vinden. Eger talim terbiye ser vindert ona yo sîstem ard yuxarî se, aw çawo hin zon xwu ken vila, hin xazîneyê kelimon xwu, qalon xwu ken zîdê. Mesela Türkiye Cumhuriyeti hela kurulmuş bî 1923, Türk Dil Tarih Kurumu bo. Türk Dil yo zon kerd hera. Yani yêser sif yo kurum viraşt, kurum. Kên vilay ma pêz rehetê kên. Ama eger ma qebul nêkerse, yani yew millet, yew toplum pey çinaya ben vîn di çîyona, pey di çîyona. Yew dîn, yani înonc, yew zî dîl. Yani belkî ma toplum ma de en zaf noktayê ma ina ya. Ma zon xwu dîqat nêkên. Mesela yew toplum pey çinaya ben değiş ben, pey zona değiş ben. Yani eger ti zon xwu wazên wa daha vilay bi, daha bi quwetlî se, ti kitabon, ti medya, yayın, dergî, inî çon ser kên zîd, inî sera ti milete xwu hîşar kên, milete xwu on yo ca. Ama milete ma ya pey sekên zon bib çin o. Inkey vûn, tirk vûn la vûn kültürel unsur. Vûn yew toplum eger xwu ser, ningon xwu ser vinden û bağımsızlığı xwu ser vinden se, vêcî wa pey zon xwu ya çina ki hedeflemiş ken, yani dünya düşünceyi, fikri çina se, pey ay zona on ware, o insonu pey aye hîşar ken. Pê aye ra yo hedef don însonon xwu. Na rê çin nêbise, tabî, eger tu ine yo değer, yo önem tu nêda bide se, xwu ra zalimik ayê ki qarşî zon tuyî, qarşî dîn tuyî, de, îno dest ra çiqas bîra se, ay zon tu, zon tu vînkerdiş don. Wa in zon vîni, wa in zon werte ra vîcu, ma dewlet, düzen, sîstem sinî wa yo zon ronaw se, wa ha her kes aw zon, yani ini von ırkçıyê von la tira. Yani ırkçıyê îta ra yena warê. Aye ra mutlaka ma Zazayî warê zon xwu bikirî, ayê ki ha akademîsyen unîversîte, ayî zî wa zon ser çiqas vindir, çiqas daha xazîneyî no, kelîme xazînesî no daha dek zîd se, înson ma daha zîd zon xwu vinden, daha zîd hişyar ben. Ez awa duşmuşî. Vêjî ina mesela verîn ser yo Tirk vûn özetin özeti. Mesela verîn ser ez yo qal vac, înşallah ini soru tu cewab dun sual tu. Zon xu eger kê dek xu vîr se, xu ken, xu kê ken vîr. Kê xu ken vîr. Xu tu zon xu terk kerse, ti xu terk kî. Ayra aslında ma xu terk kerd, zon terk nêkerd. Yanî ma çin. Bu ma çin. Eger ti çin se zon tuz çin, ço tuz qebul nêken. Tabî, Hazreti Peyxamber aleyhissalatu vesselam sok eyrî bibîn se kerdin? Hazreti Peyxamber aleyhissalatu vesselam vizîrî sinêk me dinya se kerdin se, êriz aye kerdin. Eger vizîr Hazreti Peyxamber paş day mezlumu, o mezlumuna pîya sinê qarşî zalimu vica se, ay mezlumî bin dest zalimu ra sinê vet se, sinê xu ver day qarşî zalimu vindert, o qarşî no mezlumuna pîya hereket kerse, êriz eyn aye kerdê. Aye ra Allahu Teala Quranî Kerîmî di vûn, şima ayik îmon ardi, Müslümonu, Müslümonu ra vûn Homay Teala, vûn Hazreti Muhammed şima di het zaf örnek rind est. Şima ay örnegu bî. Hazreti Peyxamber helak me dinya peyxamberî de ci başley dawet kerd. Muşrîkon Mekkî aw çaxo zaf zulum kerdîn însonu. Însonî henî pê koleyî, köle olarak heqaret kerdîn ci, cînon zaf heqaret dî, qijon zaf heqaret dî, feqîro, miskînon zaf heqaret dî. Yanî însonu însonetê xu kerdib xu vîr. Hêne zulum dîbi ki, nare ayno ki zulum dîbi ay mezlumu xu ra şüphe kerdin, vacin, acaba ma zî însonî? Acaba ma û arê ma û înîk ha ona ma zulum heqaret kên ma, arê ma û îno çi ferq est? Yanî may yê yo may ra yo pî ra, ma yo may ra yo pî ra nî. May no pî no ayrî ya, may pî ma ayrî ya. Allahu Teala tamomê peyxambero yo tek çî ser eşaw. Tamomê peyxambero ki peyxamber peyno, peyên peyxamber Hazreti Muhammed aleyhisselam zî eyn çî ser mo. Vato şûrî toy însonî daway îlahîyete kenî, însonî zulum kenî, heqaret kenî, însonete îno kenî xu kerda xu vîrî. Aye ra şu ay însonî ra vajî ki şima zî însonî, şima eger îmon ard mi se, mi şima ra sinîwa vat se, aye bî ki şima bin dest zalimu ra xelisîn, qedîn. Aye ra Hazreti Peyxamber aleyhissalatu vesselam yeno Mekke de sinêk dest ay mezlumu sinê tepseno, sinê ki paş dono ay mezlumu, sinê hînuna pîya hereket ken, hînu het vindeno, qarşî zalimu mucadele keno, aw mucadele tapa sinê ki xu ver dayîş vûn la xu ver dayn. Qarşî duşmeno xu ver dayn. Mezlumuna pîya sinêk mucadele kerd. Peynî de Homay Teala sinê we'd kerd, ey Muhammed, ti peynî de qezenc keyn. Hazreti Muhammed aleyhisselam ay mezlumuna pîyer mucadele da, xu ver dayîş qarşî zalimu de vinderd. Çiqas zulum aw dönem de çiqas zulum bîse, ay zulum pîrîz kerdin muşrikon Mekkî, pêrîz ay zulum kerdin ay mezlumu. Ama Hazreti Peyxamber aleyhissalatu vesselam yew tek ning peyser nêşi. Heqaret dî, îşkence dî, inkey vûn ambargo, ambargoz dî, hîrê serrî veyşûney ver tepşîyey. Muşriko çikî nêdayn bide. Aye ra oncêz Hazreti Peyxamber aleyhissalatu vesselam mezlumuna pîya qarşî nod vindert, mucadele da, qarşî ay vinderto no en peynî jara terk kerd. Von Mekke ra terk kerd Hezretî Peyxamber. Jara vijya verî şi Taîf, Taîfî zî no qebul nêke, pey kerrona fetelna, ja ca verda hona me. Allahu Teala va ke ey Muhammed, vazgeç meb. Ti mazlumona pîya inî zalimo ra, gune mazlumo heq mi tira bîg. Awo ke ino zulm kerd inî zalimo, zulm no biqedey. Ino ina koleterîya ini zulm ra xelas bikinî însono. Bu ma inke çi qal kên? Filîstîn, Gazze, Mescid Aqsa kay qal kên dê. Hezretî Peyxamber aleyhissalatu vesselam in mucadele yo bine qeflîya. Yo bine umudî şikîya. Vatin ez în sek, ya Rabbî, ti veynên. Hanî Taîfê helak yen la, ti veynên, înî înson tu qebul nêkeynî. Ez sekir hîn, ya nişin çîk bin, mir yo rar mujni. Ez ca ra vîcû. Allahu Teala ez Mescid-i Heram ra yên on Mescid-i Aqsa, Mescid-i Aqsa ra yên ben asmê. Ca yo teselî don bide. Teselî don bide. Ama Hezretî Peyxamber ra ina von. Peyser ning meber. Çerray peyser meşu, devamlı inanç, dawak tu, daye tu yêser bind, dest mazlumun tepîş, qarşî zalimod mucadele bik. Eyriz, Gazze z eyn awa ya. Gazze nare yo tek ferq esto. Şert aw, ay çaxon yo bine daha farklı, değişik gibi. Inkez daha farklı yo bine. Inke teknoloji, bilim, bî zîd, her ca bî vila. Aw çaxo teyare çinî, top çinî, füze çinî. Inke înî pîyerî zî est. Ha, aw çaxo xwu gore bî mesela. Diyelim, teçhizat eskero daha farklı bî, yanî şert ay gore. Inke Gazze diz 20 aşma zalimu pîlî dinya, êr heme çî dinya girot xwu dest Amerîka, û pey paşte Îsraîl vinderta, Gazze di yew çend tenî Müslümanu pîya mucadele kên. Inî aslında savaş nîyo. Çünkü denge çin werte. Yanî düşünü yew taraf id, yew kişt id, dinya de çiqas en zengîn û en zîd silah, silah iz newey ha destê, ay bîno zî dest id, yanî normal yew silah bile çin. Füzey no çin. Qarşî no ha pîya mucadele kên. Ay Müslüman, Hezretî Peyxamber êr îtya bibînî, a roj Mekke sinik dest ay mazlumo, ay feqîro, ay koleto tepişti, qarşî ay muşrîko sinê mucadele kerd, êr iz bibînî, eyn çî, eyn şekil mucadele kerdî. Fakat Müslüman maalesef inkey bo ya roj Trump onîya çimon ma ra, ma tehdît kerd. Yanî ma Müslüman pêr êr dinya 2 milyar Müslüman esto, 2 milyar, ma nişin 5 milyon Siyonist Îsraîl baş bikin. Ma nişin tide herb bikin. Qey? Aw çaxo Hezret Peyxamber têna dormare de 20, 30, 40 sene merdim çinê. Ay pê ay 40 sene pê ez se tenê ya muşrîkon Mekkî, pîlyon Mekkî mucadele kerdin ay muşrîkon. Ê ma hend zîrî ama qarşî Îsraîl, Siyonîston ma nişîn warê birayon xwu bikî. Êr dinya heya inkê çiqas zulm bî. Wext Hezretî Adem ra bî heya êr. Awik ma wendo, awik iz ma dîw. Ona yew zulm çinî. Înson memleket xwu ra bî. Înson keyon xwu ra bî. Înson mal mulk xwu ra bî. Heme çî xwu ra bî. Ama yew çi ra vazgeç nêbî, ser vinderdî. Dawa xwu ra vazgeç nêbî, dawa xwu ser vinderdî. Şeref xwu ser mucadele daw, onur xwu ser mucadele daw, ha qarşî ay dinya emperyalîzmî vûn la, Ha qarşî ayno di mucadele donî. Ma sekîn, ma musluman cayê xwu di vindertî, yew duaya ma nişîn bikirî, yew xeyr ser yew qal ma nişîn vajî. Pey qalon xwu ya ma ay muslumanû îja încitmiş kên. Pey qalon xwu ya. Trump va ez tîya ra însono vecen, on Gazze yew turizm merkezî ronan. Yanî çiqaş fuhuşiyet, pîsey, munkerî esta se, ez on Gazze de yew ca rind virazen, çiqas teber ra însonî înî gure ki hak uğraşmiş bin, wa bêr ca, a pîsey bikirî, ma muslumanî pêr vindet one tira, heta daha acıklı yew durime tu ra vajim. Ma musluman bile roniştî, eceba ma ay însono Gazze ra Trump vat la ma înî vecen jera. Ma berşaw Erebiston, Misir, cayna, ma zi ruşên ma vun hona nomeyîz ma hicret non pa. Ma xu xapênin la. Hicret non pa, ma înî ay muslumanû sino jera. Vizîr, lîder ay Hamas weş yo qal va. Va inay wa her kes bizonu, her kes wa bizonu, wa dinya bizonu. Ma heta ki yew tek tene mon, yew tek tene ma ra. Ma Gazze ra nêvicîn, ma cayê xwu terk nêkên. Çunkî 1948 id Nekbe vun la, aw çaxo Îsraîl înî musluman Filîstîn ra cor ra fetelnay ar kerd hêt Gazze ya. Êr iz unaya yo plan düşmüşîn, ma Gazze ra sinûwa vecî, Filîstîn tamamî bin dest Îsraîl. Ona yo hesab no ez, ma muslumanî zi roşên, ma vonê ki ma îno bê sera. Ma nêvonê ki vizîr Kudus başkent Filîstînî bûn, ê kerd di caya, kerd yo qisim daw Siyonîst Îsraîl. Îja ra ve Ramallah, ay cayê bîno pêrin yevaş yevaş terk kerd, ar kerd yo mintiqayê Gazze, îja zî hêno zîr vênên. Bo îja a mintiqa bile zîr vênên. Yanî ke duşmuşêno, ya Rebbî, ya vizîr Hezretî Muhammed eleyhîsselam, bo înî mazlum sinî û ar kerd ay muşrikon pîlo ser kerd efendî. Ona yew dîn ke îzzet, şeref û xeysîyet daw ma, ma dîn xwu ca verdo, aye ra xeysîyet ma, şeref ma, îzzet ma pêr şi. Ama ay însonî, ay mucahîd îja vizîr von, ma yew tek tene mon se, bo îmon ino. Hezret Peyxamber zî ê bibînî hînîna pîya. Ê ina qal ça ra ma ya, heyan ke ma resaya tîya, ina ki yê von ma ra tek nêmon se. Kerbela ra resaya. Hezret Huseyn von, von eger ey Yezîd, eger ti dîn Homay Teala, dîn pirîk mi, eger werte ra warzên se, werte ra hawanon se, ti nay nişîn hawan. Çiqas ma ey se yew tek tena ma ra heta ki mono, ma qarşî tu mucadele kenî, ma dîn Hezretî Peyxamber pirîk xwu ra vazgeç nêbê, ma dinya di ay dîn dewam kên. Ey zî înî însonî mucahîd zî ona bûn. Ama ma, maalesef, ma muslumanî ayêk ona ha teber ra geyrênî, werdox no zîd û geyrayîş zîd û saltanat zîd û zewq sefa zîd a, o yo kiştê zî yo bine dînî Îslamê zî bibse, daha ben rind. Ona yo düşünceyêk ma de esto, ona düşünce çiqas ok bise, Îsraîl iz cesaret gên, Amerîka iz cesaret, înonc, înonc. Wa ayêk temaşekerdox ma warne rind bizon. Cesareto ke Îsraîl Amerîka gêna, cesaret no nîyo. Kum ra cesaret gêna? Ma ra yê. Ma çiqaso kot pê, ma çiqaso tê uğraşmiş bî, ma yewbîno qebul nêkerd, arê xo ma îxtîlaf bîna, mezhebî, qewmî, dinyewî, toy mesele ma fînayê xo mîyon, ma sinik têr abirê. O in abireyîş ma zî zalimu rindî. Va ma ino zaf, cay zaf no çaw, îtya. Dîn noqtasî de yew zaf no est, mezheb noqtasî zaf no est, maqam mewkî dinya noqtasî de yew zaf no est, aw zaf tepişt, o ma ay zayîf ser ver pêday bo êrîz, ha ona yew tehlike ez a vênen. Ona yew tehlike vênen. Oncîz sek mezhebu ser yew fitne daha vecî. Allah muhafaza, zaten xura ay mîrîk, ay Müslüman, ay qehreman ha ja merîn. Ona yo fitne vîse nare arê Müslümanod, a Sunni, a Şii, ver pêdayse, wela Amerîka lüzum nêkena, İngiltere lüzum nêken, Fransa lüzum nêkena. Ma yewbinor bes. Ma yewbino, wulay têr acimîşiz nêbên, ma yewbino qey dîn yaz kişî. Aye ra Hezretî Peyxamber aleyhîsselatu vesselam eyr bêr dinya se, în ma rind ma çin ma bunt ra. Hezretî Peyxamber onên ini saltenet ma ra, o onên ay zalimu kay kên, zalim ma ra cesaret kên, yên ma kişîn. Ma xo xo nêdişmişîn. Filistin iz ma o, Ankara iz ma ya, Şam iz ma o, Tehran iz ma o, Mekke iz ma o. Inî ma Müslümanon. Ma warê cayê xo nêkerse, zalim yenî, mün ma ra zalimu vecên. Bo mün ma ra zalimu. Mün Müslümanu ra zalim vecên. Nomeyno Ehmed, Mehmed, Mustafa, un aw. Ayno vecên, on pê dest hinona mazlumu don kiştiş, gune Müslümanon rişneynî, memleket no îstîla keynî, dest non heme çî no sera, yê bin ay zalimon pê axwaxa merên şûn. Ama hona eyn qal hona von, Hamas, ayê ki xwuverdayîş, dîn da xwuverdayîş, qarşî zalimu vindên, Hamas, Îslamî Cîhad, Hizbullah, Husî, bo mîrik pê şeref xwu ya, pê înanc xwu ya ha mucadele don, çikî çim nora naysen. Qey? Çünkü axiret yeqînen îmo a. Ina dinya qedêna, êr veya siba qedêna zon. Ama eger zalimona pêya heşir neşir bîse siba, aw xelasî çin a, kî nişin biqedî. Inî çim derd ma zîd û Gazze zî yo çend roj ma qal kên, dewamli zî ma qal kên. Yo bine bi der qusur mebon. Ma zerrê ma veşa, ma nêzû ma nîst. Çina vac. Xula, ina hela bîn, vatê mi de înî qal pîr vêrdî. Peyser mendî. Ki qey peyser monen? Ki qey qalî qarşî zalimûn nêvinden? Înî, yanî yo çend sebebî, sebebî pîl ma dinya înonc ma, hanî ma von edalet la edalet ma von. Înonc ma di çiyo ke ti hend qîmet ki bidêr ki ayî qîmet ehend nêdon bide man ke. Dinya geçici ya, hende geçici yo qîmet ma gerek bidêr. Axîret daîmî ya ki hende axîret gerek yo qîmet değer bidêr. Ma inke dinya qîmet daha zî da bide, ma dinya daha zî tepşên, ma dinya zî dima daha zî şûn. Narey ayer ez ma nişîn warê, çim ma besîn, ma nişîn warê birayon xuz bikî, warê xuz bikî, warê milete xuz bikî. Qey peyser ma moneyn? Ina hela bîn vay, 57 tene memleket est, değil mi? İslam memleketi, memleket Müslümanu. 57 teno ra yo di teno vec, ay bîno pêrênî zî yönetim nora boyn. Yanî yönetim îno çiqas xelq xwu de pîya o. Yanî siyaset no çiqas xelq no ya pîya. Yanî diyelim yo kraliyet ailesi, yo şêxlik ailesi, yo demokrasi, yo nêşinayek, nêşinayek. Pêr înî yönetim nora boyn. Aw yönetim no xelq xwu de çiqas pîya o, yanî pê dima şîyo. Înonc no, kultur no, edet no, örf no, siyasî no, ekonomî çina îno ben se. Çiqas no ay înonc no ya pîya o. Mesela Misir, en nêzdî ra. Misir kiştê Gazze nîyo, ara de yew dês est. Ber est. Refah, bêr Refah von, değil mi? Îca Misir de Müslümanu heya inkey yönetim girot xwu dest. Rahmetlî Mursi dönü wextî yew serr mend, yew serr mend. Seke xwu mend nişe bêrî yew ca, Meselê xwu xwu mûn hal nêkerd, ca teber ra ayê duşmenî, mûn hînû rê yo tene verd ad mesela. Bonî. Sîsî ra ti çina pawî? Kral Abdullah ya roj şi Trump zîyaret kerd Amerîka. Hal yê şima medya dî. Ay resim yê şima dî, ma pêrin dî. Aw eczîyet, aw perîşoney, a rezaletey. Ya xwu ra her çî vona ha. Yanî hela kone ew resim ra her çî vijin warê. Pêrin zona wa. Yönetim aye ra von ez devamlı von. Eger ma wazên ma warê Mescid Aqsa, ma warê memleket xwu, ma warê xalq xwu, însanun xwu, ma wazên ma warê pê bikse, ma yönetim xwu û yöneticun xwu ayîk sey ma onîn dinya ra. Ayîk sey ma duşmuşî. Ayîk sey ma inanmış bî. Adil merdim o. Adil yo yönetim. Heta ke ma nêard meydo, dewlet ra çi mepo. Aye ra halk rê çi kerd, kerd. Nêkerse, dewlet pêriz ha bin dest Amerîka de, ha bin dest Siyonîston de, ha bin dest zengin sermayesi Yahudîyon de. Aye ra çok nişin. Yanî ma pêr inî dewlet yönetim no ma girot kerd bin dest emperyalizmu kerd sömürü. Ma sömürülmüş bên. Aye ra nay wa her kes bizon. Eger ma wazên ma yo îzzetli heyat vernse, ay birayên xo çina lazim. Inî saetû ra pê qal nêbên. Pê vateye nêben. Gerek ki hîn eylem. Yanî ki yo ning berz. Yo ning nêeşse, wulay ti peyser şîse, devamlı ti peyser şin, peyser şeyî ti zonî, peynê tu ti nêzon çina est. Tu hendî peynê tu yo qoyî bî, ti kun mun qoyî, qoyî iz bena nomeye helak. Helak bên şin, aye ra yönetici ma xwu dest ra, ma çiqas vaj se çi nêben. Ço yo siyasî îrtîbat xwu nêbirnen. Bu dîqat bik, ço Îsraîl, ço birnen îrtîbat xwu. Tek nêbirnen. Amerîka ço birnen, înî gurey pîr Amerîka ra vijin warê. Çok Amerîka ra nêb, Îsraîl weton yo ning berz vernî. Qarşî Müslümano ve di ruj nişin bin, di ruj nişin bin. Qarşî Müslümano, qarşî ey mucahido. Ama pêr Amerîka esta. Cao ke Amerîka esta, ija guyn ek keym nêbena. Ija qatliam keym nêben. Aye ra ma duşmên xwu rind bisinas gerek. Hin dewlet qurumî de hin iz ma xalq, ma gerek duşmên xwu hol bisinas. Çiqas ma duşmên xwu nêsinasna û ma mucadele qarşî duşmên nê, duşmenêk ma yona tene daw şinasnayîs. Ma yê ser eger çî xwu vernase, emek xwu verna, mucadele xwu vernase, wela ma pêr vîn kên. Aye ra hedef ma, duşmentîye ma de Amerîka bibo û Amerîka xwu ra pê paştê Îsraîl de duşmen tuye bise xwu mîyon. Hin dewlet, hin vatandaş. Ma dest ra çina mey, ma kên, nêkên. Eger ayek ma dest ra yena ma bikirse, wullayî we'd Homay Teala, Homa Teala vun şima eger pey yew ninga bîr êtmina ez pey vazdayîş yenê şima. Nêvun? Ê ma eger yew ning bierse, ez înon ken, vîzî sinê ke Allahu Teala boynî. Köley, köley, köley muşriko, köley muşriko hela ke Mekke fetih kerd. Şî Bilal şi Kabî ser ezon vêna ay muşriko, va se, va hîna holik pî ma, pirîk ma weşnî merd. Sok in hal bidin, yanî yo kole mow, Kabî ser ezon moneno, Kabî ser qal keno, û mar îz pîlê kên. Mar pêrin merg lazim. Allahu Teala sinê vizîr ay kölê, ay mazlum ardi kerdî var îqtidar se, ez înomîş keno ke ma zî eger raşta rar Homay Teala ra rehbertîyê Hezretî Peyxamberî ser rar dewam bikse, rar xwu şaş nîkse, Homay Teala ma pêrî yardim keno. Ama ma çiqas samîmî, çiqas raşta zerr ra vonî, çiqas raşta, yanî, înonç ra vonî se, aya hima, mi gore, tabî vatê mi, hima tom qelb ma ca nêgirot. Aye ra muşrikî Mekkî sinîwa heqaret kerdin Müslümano, ey rê inî zalim von medenî muşrikler. Inî medenî muşrikî zî ey zulm kenî. Filîstîn, Gazze, Lubnan, Yemen û ma sinê zulm kenî se, ma zî gerek qarşî îno d paşt bidî yewbino, dest bidî yewbino. Û heme çî ca verd. Ayêk ûna arey ma d îxtîlaf bên. Ay meselo pêrin ca verd. Hanî îmon ma têd birayê cî la wa îmon ma herekete geçmiş bîse, inî zalim, ez înon ken ki, vîn kî. Tarîx sino vîn kerde, yê onc vîn kenî. Îzzet, şeref, Homay Teala von, Allah yo, peyxamber yo, ayno gerçekten îmon ard, mi, inî îzzetî, şerefî. Ma ina înon kerda, kum ona mucadele bid, o ay rar xu ser vind se, Homay Teala çi çax bibu, yardim xu erşawa. Ama ma göreya xu bikir. Ma göreya xu nêkerse siba qarşî Homay Teala ma mahcup bî. Fetelnay, fetelnayî ard heya 1948 id yewna bina bi zîl. Cayê no cayê awdi bi zîl. Cayê Müslümanun bi qît, bi toy, bi keym, ona şî yavaş yavaş, ha babam îtya ra hicret, ha îtya ra hicret. Peki, ya ma mane qalonî hicret û ay medenîyet ma de ay qalê ki Qur'on ra meywarê, ma manayê no nêzon. Yanî înke hicret ca terkkerdiş nîyo, nîyo. Ca terkkerdiş remayîş. Hicret yo plan, yo program. Ti helak jare bî Müslümanun ja nêduşmîşe. Yanî hicret yena wa hicret bikî şuir nê. Meseley no, inî Îsraîl û ma tiya sinîwa muhafeze bikî. Wa ja sinîwa daîm bimon. Yanî inî zaf yo eyb pîl. Yanî ha Trump va ez însonu tera vecnen wa însonsuz îbtîya, ço ço nîmon. Ha a qal, ha ana qal, çi ferqî est? Her ro înson tiya besteyê, ina rind bizon. Wa her kes bizon. Her ro înson, çünkü înson her ramo dinya xelq bîyo. Eger înson cayê çin se ça hukm verne? Hukm xu ça îcra ken? Qanun xu ça îcra ken? Înon xu ça îcra ken? Heyat xu semed ser Îslamê ser ça verne? Şûn memleketun, şar, ti şî memleketun şar, kum tabî qanun înon, înonî. Qanun îno, îno ra pê nîk. Aye ra, aye ra Trump bo sinê qal ken, ena qal vac bes e. Bonê Trump ki sinêk va ma tera însonu vecênî, maalesef, ama maalesef, yanî ki vatiş bile şermayen, înî toyê ki bestê Amerîkaya pey Amerîka taqîb ken, yê îno sina va se yê z eyn çî. Yê va ez însonu erşawen, înson nare nêvon ma însonu erşawen zere vecên. Ma wa yew kisve Îslamê bin pa, ma hicret bikerdiş. Nê, ona wa nîya. Eger şima raşta şeref Müslümano, şeref Îslamê, şeref dîn Îslamê duşmîşîn se, hicret nê, kerro bes, kerro, kerro. Kerro bik xu dest. Zope bik xu dest. Eger ti vicîn cade se, merg ser vî cade, peyser magê keye. Qey ti înî nîgîn xu çim? Înî xu çim nîgîn. Aya bin rehet a, wa înson ca verd, şur sera, wa şur cayna. Boyn, boyn, boyn. Îca ra vicê. Şun cayna, ca çin. Sera şur. Ha, ene kesinlikle yo projey Amerîka, projey Siyonistun, enî qalvatiş bile îzzet şeref însonu rijnen. Aye ra înî qalo kesinlikle wa ço îtibar nêk, wa ço qebul nêk. Xura ay lîderî Hamas iz nomeyê mi kerd xu vîra, sözcü nu açıktan va, va yew tek merdim ma tiya mon se, ma mucadele pê nêvîyonê. Ma bîn nêkûn bîn dest Siyonistun û Amerîka û Îsraîl, ma bîn dest nêkûn. Ma mêr xu memleket xwu terkkerdiş ra feda kên. Ma merên onc memleket xwu terk nêkên. Homay Teala razî bo. Înşallah ma xeyr ser yo çend qal vay. Holê ser ma onc heyat xwu dewam kên. Temaşakerdon ma zî pêrin zî tekrar silom keno. Wa şoya no zî xeyrlî bo. Homay Teala yardimcî pêrin bo.